Aquí le traemos un video informativo más de servicios Alban. Venimos a revisar esta aspiradora. Ahí está la marca. Es una aspiradora pues tipo industrial. Mire, pero mi cliente me comentaba que de repente se prendía y se apagaba por sí sola. Y pues desarmamos toda la línea. Ahí le voy a mostrar la foto. Y también le arreglé una conexión porque ya nada más tenía 3 hilitos. Ahí le muestro la foto también. Pero aquí va la parte del problema. Después de desarmar, eran como 5 o 6 tomas. Desarmamos todo y seguía dando continuidad este cablecito. Y tenía esto, mire. El cabello es conductividad de energía. Tenía cabello humano, porque también había pelos de la mascota. Pero déjeme le muestro dónde estaba el problema. Después de dar mucha vuelta en todo el lugar donde estaba en la toma de la manguera, pues venimos a dar hasta acá, ya que separé esta pieza que es donde aspira, y aquí estaba el error. Aquí le estoy mostrando el error. Así estaba, bien pegadito y enredado de cabello, y por eso había continuidad y se prendía, y de repente yo creo que con la vibración pues se apagaba, y entonces ya no sabían si prenderlo o apagarlo, porque pues solito se andaba prendiendo y apagando. Bueno, este fue un video informativo más de servicios Alban. Ya ahorita le voy a arreglar aquí, y ya así como le mostré en la foto, le vamos a poner este termoaislante. Y aquí también le voy a tener que cortar y unir para poner termoaislante, ya que pues no tenemos margen para meter el cableado. Pero se le va a cortar, se le va a soldar y se le pone su termoaislante para evitar pues problemas en un futuro, para que quede muy bien. Bueno, seguimos a sus órdenes como técnico de campo, documentando los servicios que vamos realizando. Este cablecito, se preguntarán qué función hace. Bueno, es una señal para prender y apagar la aspiradora desde el lugar donde está la manija, donde está la agarradera. Ahí trae un switch de prendido y apagado, para no venir hasta aquí a apagarlo de ahí, porque también se puede apagar y prender de ahí. Pero pues si andan en la planta alta, pues regresar hasta acá pues sí es un poquito complicado, y por eso este cable es una señal para prender y apagar. Bueno, este fue un video informativo más como técnico de campo, documentando los servicios que vamos realizando.